Kooti y'ekyaro egi ebaire eshutami omu maka ga Jennifer kwikiriza kandi obaire nayetomboitwa ngu muriraanwa we Kano Brian akaiba eitaka rye ndundi ibiri. Ngyenda ngura orukoba, nyetaho Kano ogu. Kano agira ati bantu mwe Jennifer, ati ku oraabe nooreeba ngu nkakwiba nti tindi muyaayi nti hati ekibanja kyawe nikiija kurugayo turyakipima tugaruke okiiheyo ekibanja kyawe. Nti ebyo ati. Hati nyowe nkwata orukoba orwo nyowe nyija nzamu nyegyeramu nkaanye, nyepimira nziihamu ndundi emunaana. Hati ku mba ndi aho kandi ogu ku nyija ngyenda owa chairman, ku naakipimire ku naakishangiremu nza owa chairman, chairman ka twagurize endundi emukaaga na kwota, ekibanja kakirengire. Hati aha. Hati hati, hati ku kiri ekirengire nti hati kanu hati twakiine ah'okumwiha. Ku naabaire ndi aho okwamwenda obwire obwo buhweireho, bantabaariza. Naaba ndi aho naareeba chairman nanteerera esimu, ati oine semanisa? Nti n'ey'enki? Nti ka hatariho omuntu, ka ntakakoraga mushango na gumwe, ka hatariho omuntu nangwa ou ndajumire, ka hatariho nangwa ou ndagize n'omu LC one yoona ei ndagizemu akashango, nti semanisa yoona eije eta? Ati ati Jennifer nagira ngu okamwiba eitaka. Nti what? Ati Jennifer okamwiba eitaka. Bwanyima y'okuhurira okwetombwitwa kw'ababiri aba, abatuura basingiise Jennifer kwikiriza orubanja. Jennifer nabaasa kuba yamanyire akaijuka okweshweka bwasesire kandi nikwo nakyeta omu runyankore akaguza ekibanja kwonka nabaasa kuba yamanyire haaba harabireho obwire ngu ekibanja eki yagurize ningira obu ahabw'okuba akaba nakiguza akaba nakwiha abaana omu kihome kandi obundi nawe yaaza omu kihome ningira omu kuguza noora omwishiki yaagira ati tukakuhamiza maama ari omu kihome ningira omu kuteera ebitariya haine oku baakoziremu era. Kwonka Jennifer oku abantu bagarukana nari oku bareka kubuiha. Jennifer okeepimira gye eitaka ryawe gye. Twemereireho nangwa Jennifer izo niinye naakwebuuriize nkakugira nti omusevi aka naayemereire hariya amazima agaruga aka nkamugira nti nookoma aka atararengireho. Jennifer n'omuntu wangye nkamwakiira omukazi ogwo ou orikureeba niinye naateekire aha n'embaga ye. Kwonka Jennifer akaguza eitaka rye omu muringo ogwabaire guri ogw'ekijyambere ky'obuyaayi. Tiyaamanya eitaka oku baaryiba, hati baareetsire abaseveya baagiire kupima ati kana kaanyiba. Kooti egi ehikirweho na rdc wa Kiruhura, George Bakunda hamwe na n'omuhwezi we Asaba David kandi nabo abaikirizaine n'abataka bakasingisa Jennifer orubanja. Mugume mwiheho okubuzabuza ekintu. Aa yetware nkugambire niinyenda kugyenda nyowe. Ee. Oku waabindeeteire, oku waabaire oshoboorora, oku baabaire ba chairman LC one n'akakiiko nibakugira bati, ku twayeta abantu aba tibyo naashanga aha. Nka rdc nashanga omushaija ogu ou barikweta Kano eitaka eri yaguzire niryo agurize. Takwibire eitaka okarimuguza. Rdc ashabire ku habaho obutebeekana kandi yaajumirira emihondano y'amataka erikweyongyera omuri Kiruhura. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.